Cik. Nama? Sayani Sayani dari Malaysia Iya <laughs> Malaysia ya Malaysia. <laughs> Barangkali makcik Sayani dari Malaysia ketemu dengan video ini Atau mungkin ada kerabat atau sahabat yang mengenalnya Sampaikan salam saya Assalamualaikum makcik Sayani, apa kabar? Semoga makcik sehat selalu ya Sesuai agenda hari ini kita akan menunaikan tawaf wada sebagai salam terakhir kita Berpamitan saat akan meninggalkan Makkah setelah umrah atau haji kayaknya nggak mau pulang. Pulang kali. Udah mau pulang. Uh, inang uh, inang semoga suatu saat nanti uh, Allah berikan rezeki lagi untuk aku, untuk teman-teman untuk bisa datang sini lagi ya. Uh, uh, Mewe, nangis sendirian, jalan sendirian, ngomong sendirian. <tik> hari ini mau nggak suara gue? suara aku kongin lagi aku mau hari ini kita mau oh, tahan lul, mau gundul Pak Riko ya Pak Riko mau digundul Tahalul adalah rukun umroh dan haji dengan mencukur rambut Dan pada umumnya dari jamaah ikhwan atau bapak haji-bapak haji ini Selalu menggunduli kepalanya mencukur rambutnya sampai habis Untuk meraih keafdolanya setelah tirakat ibadah di Mekah itu selesai Tahalul hanya dengan mencukur rambut sebagian juga diperbolehkan kok Tetapi Bismillahirrahmanirrahim tetapi jika kamu masih mau menunaikan ibadah umroh sunat beberapa kali, kamu jangan menghabisi rambutmu itu sebelum kamu mau menunaikan tawaf wada. Ini lo, oke? Open, open. <laughs> kuncung, In Indonesia kuncung. Kuncung? Iya. I look like so small, oke? Okay? <laughs> small, oke? Okay? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendoakan bagi mereka laki-laki sebanyak dua kali yang menggunduli kepalanya setelah umroh atau haji baru kemudian Rasulullah mendoakan jemaah yang mencukur sebagian rambutnya dan biasanya peristiwa ini dimaknai sebagai penggugur dosa dan simbol terlahir menjadi manusia yang lebih baik gimana guys Pariko guys sudah digundul guys <laughs> Suara suara kunttek apa kemik ya sudah tiga toko kita samperin nggak dapat nggak ada kita mau iya kita mau cari kurma muda yang fresh yang hijau yang fresh tapi uh, tiga toko kita samperin nggak ada semua terus sekarang kita mau balik ke hotel karena nanti malam mau ada tawaf pada kita jadi kita mau hemat tenaga dan Pak Riko juga boleh kumat kita enggak padat guys panas Senin 9 Oktober 2023 Sore hari jam 5 sore waktu Arab kita berbondong-bondong menuju Masjidil Haram Agenda terakhir kita sebelum meninggalkan kota Makkah Sebagaimana kita bertamu, maka saat hendak pulang adab kita adalah berpamitan. Maka sore ini kami berangkat untuk tawaf wada. Meski berangkat sore hari, langit masih terang, namun rupanya akses ke pelataran Ka'bah sudah diblokade. Kenapa diblokade? Karena sudah menjelang waktu aden maghrib. Dan inilah yang lazim terjadi di Masjidil Haram pada satu jam memasuki waktu sholat Memblokade akses masuk ke Ka'bah Bukan tanpa alasan, karena yang kerap terjadi crowded saat masuk waktu sholat yakin 100% semua jamaah pasti ingin sampai di depan Ka'bah karena gate atau gerbang akses ke depan Ka'bah yang di bawah sudah diblokade Pak Hiyai memimpin rombongan menuju ke teras atas sambil menyusuri arus dengan menyaksikan Ka'bah dari atas ini yang terlihat jamaah di bawah sana sangat penuh namun ini sangat indah ini sangat epik kami terus menyusuri arus sampai tiba waktu sholat, sehingga kami sholat Maghrib dan sholat Isya di lantai dua Masjidil Haram. <San> Sebenarnya kita bisa sih tawaf di atas sini, tapi kita tetap ingin di pelataran Ka'bah saja sehingga kita baru bisa turun ke bawah selepas sholat isya. Wadah yang akan kita lakukan sama-sama ini sama persis sebagaimana kita melakukan tawaf mengelilingi Ka'bah tujuh putaran namun tidak dilanjutkan dengan sa'i dan tahalul. Sebelum memulai tawaf, jamaah haji dan umroh harus melaksanakan semua syarat sah salat seperti berniat, bersuci, dan menutup aurat. Hanya saja, di saat tawaf kita masih diperbolehkan untuk berbicara. Dalam sebuah hadis, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan bahwa tawaf sama seperti salat, hanya saja Allah masih memperbolehkan berbicara. Tata cara tawaf wada berputar ke arah kanan dengan posisi Ka'bah berada di sebelah kiri dan dimulai dari hajar aswad. Setiap melewati hajar aswad, kita disunahkan menciumnya. Apabila tidak memungkinkan karena jarak yang terlalu jauh, cukup mengangkat tangan ke arah hajar aswad sebagai isyarat dan mengucapkan takbir Bismillahi Allahu Akbar. Dan teman-teman bisa perhatikan inilah tanda yang bisa kita lihat dari jauh sebagai patokan di mana kita memulai putaran pertama dalam tawaf. Di posisi sejajar dengan tanda di sudut Ka'bah ini, kita mulai mengangkat telapak tangan menghadap ke Hajar Aswad, memberi salam bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, maka putaran tawaf berarti dimulai.

dan tidak ada lagi amalan setelah itu sebab tawaf wada dilakukan sebagai perpisahan artinya kita tidak boleh berlama-lama tinggal di Mekah setelah melakukan tawaf tersebut ya ibaratnya gini ya sama halnya dengan kita bertamu kita sudah berpamitan dengan sohibul bait gitu kan misalnya Pak Bu saya dan rombongan mohon pamit Terima kasih sudah dijamu dengan istimewa Terima kasih sudah diterima dengan sambutan yang hangat Terus kita nggak beranjak-beranjak dari tempat duduk Pamitan yang tadi itu kira-kira sehat atau enggak? Kadang bisa kita masih lanjut Ada sedikit obrolan yang terlewat mungkin ya Nyambung ngobrol lagi deh Tuh beberapa menit Nah seluas itu kita akan mengucapkan salam pamit lagi kan jadi, jika kita sudah tawaf wada tapi masih berlama-lama di sini, maka tawaf wada tadi gugur dan kita harus mengulanginya. Pengalaman pertama melihat Ka'bah dari dekat tentu saja membuat kita merasa begitu antusias, bahkan berusaha agar bisa memegang kiblat umat Islam tersebut secara langsung. Namun penting untuk diketahui bahwa memegang Ka'bah merupakan hal yang dilarang, terutama bagi jamaah haji atau umroh yang sedang melakukan tawaf. Jamaah at haji atau umroh yang sedang tawaf dilarang memegang Ka'bah karena tindakan tersebut akan membuat tawafnya menjadi tidak sah. Tentu akan sangat disayangkan jika ibadah haji atau umroh yang dilaksanakan dengan biaya yang tidak murah menjadi tidak sah karena kesalahan tersebut. Lalu, apa alasannya kenapa memegang Ka'bah di saat tawaf itu bisa membatalkan tawaf kita? Oke, sekarang kita bahas dalam konteks ibadah haji dan umroh. Tawaf adalah mengelilingi Baitullah tujuh putaran yang dimulai dari Hajar Aswad dan diakhiri di Hajar Aswad. Ya kan? Nah, hanya saja masih banyak jamaah haji atau umroh yang tidak menjalankan sebagaimana ketentuannya, mungkin karena kurang ilmu atau mungkin karena belum tahu, sehingga tawaf kita menjadi tidak sah. Salah satu alasannya yang menyebabkannya adalah... Uh, kita tuh sudah saking pengennya menyentuh ka'bah gitu Sudah pengen pegang-pegang ka'bah padahal itu tidak boleh Salah satu ketentuan yang harus dipenuhi dalam tawaf adalah Melakukannya dengan keadaan semua anggota badan di luar ka'bah Apabila seseorang tawaf di atas syazarwan atau dalam hijir ismail Maka tawafnya itu sudah tidak sah karena pada saat demikian dia tawaf di dalam Ka'bah, bukan di luar Ka'bah, sedangkan Allah memerintahkannya tawaf di luar Ka'bah. Nah, oleh karena itu, menyentuh dinding Ka'bah, memegang-megang Ka'bah, mencium-cium Ka'bah, sangat dilarang ketika kita masih dalam keadaan tawaf sebab melakukan tawaf dengan menyentuh dinding Ka'bah dapat membatalkan apabila sentuhan dilakukan di sisi Ka'bah yang terdapat sazarwan dan kedalaman tangan atau anggota badan yang menyentuh Ka'bah nih yang menyentuh Ka'bah itu sejajar dengan sazarwan. Nah, bisa dipahami nggak sampai di sini? Oke, sekarang sazarwan itu apa sih? Dari makom Ibrahim kita akan bergeser sedikit ke Multazam. Nah, inilah namanya Multazam, guys. Jadi Multazam ini adalah dinding Ka'bah yang terletak di antara Hajar Aswad dan pintu Ka'bah, tempat yang paling mustajab untuk berdoa. Nah, sekarang kita bahas Sazerwan ya. Sazarwan ini adalah bagian Ka'bah yang terbuat dari marmer. Bagian ini dibuat mengelilingi bagian bawah Ka'bah kecuali pada bagian pintu Ka'bah dan area Multazam. Sazerwan ini mengitari tiga sisi Ka'bah, yakni sisi timur, sisi barat, dan sisi selatan, kecuali pada bagian Multazam ini kan. Nah, sedangkan di sebelah bagian utara, belahan utaranya Ka'bah nih, tidak ditemukan Sazerwan karena di sini terletak Hijir Ismail. Jadi sekarang sudah paham ya kakak-kakak, bu-ibu, pak bapak Kalau mau pegang Ka'bah, cium Ka'bah bisa dilakukan saat kita sedang tidak dalam kegiatan Tawaf Lalu mungkin ada yang bertanya nih Karena melihat situasi yang sesak dan penuh seperti ini Mungkin ada yang merasa e Aduh sanggup gak ya untuk tawaf berkeliling Ka'bah seperti itu Dengan situasi yang penuh seperti ini Apakah boleh ketika di tengah-tengah tawaf Misal kita sedang di putaran ketiga nih Kita capek kemudian beristirahat dulu <tuh> Emang boleh? Nah, jawabnya boleh. Emang boleh? Emang boleh? Boleh. Boleh. Boleh istirahatlah menepi keluar dari kerumunan jamaah yang sedang tawaf. Kemudian, ketika hendak melanjutkan lagi, maka kita hanya tinggal mengenapi sisa tawaf sesuai hitungan tadi sampai genap tujuh putaran. Nah, jadi kalau hendak istirahat, harus diingat betul kita sudah di putaran ke berapa.